Ojos como platos. No puedo dormir. Tengo sueño, estoy cansada, pero te pienso y ahí no hay más que decir. Tal vez fuera bueno obligarme a olvidar, pero dime, ¿cómo lo hago si aún hay mucho por andar? Me niego a cerrar puertas, no te quiero perder. Es complicado cuando hay sentimientos, así que no voy a ceder. Además, sé que aún me quieres, aunque muy tarde, ahora lo sé. Aunque sea un poquito muy pequeño, sé que soltarme no vas a querer. Yo tampoco deseo hacer eso, lo que tenemos es especial. A pesar de lo amargo y lo difícil, merece la pena experimentar. Bueno, malo, pesado, diáfano, dulce y triste e incluso sádico. Es nuestra historia y es irrepetible, nadie lo puede negar, y si acaso eso hacen, habría de plantarles cara y dejarles en su lugar. Sé que aún no es hora, que no te atreves a perder todo lo que conseguiste dejándome como una zorra. Sé que forma es esa de tratarme, joder. Y yo no pude hacer eso, no puedo ser así. Preferí nadar en mi mierda, culparme y no dormir. Perdí a mucha gente, siempre te dejan de lado, no puedes sufrir ni quejarte porque cada cual tiene un amo que le susurra al oído, eres tú primero. Mándala a la mierda, que le peten el ano. No niego que es culpa mía también, pero necesito un hombro amigo donde poder llorar por mi bien. Tú, en cambio, me odiaste, te repugné y ni me alabaste. En cambio, fuiste cruel, hiriente y no me respetaste ni un ápice. Sé que fue por la herida, por la rabia, la inquina. Pero mira dónde estamos ahora. ¿De qué te sirve ahora mi vida? ¿Tienes miedo de pedir que paren? ¿De perder a esos amigos que te apoyan hiriéndome? ¿Que no saben nada de mí, ni de mis sentimientos, ni de cómo soy o cómo pienso? ¿De verdad prefieres perder el tiempo, no pelear por mí y dejar que todo se lo lleve el viento? Yo lucharía por ti, los mandaría a la mierda. Si acaso les confesaría que fue un error y que ahora me arrepiento, que estaba herida y muy enfadada, cansada y perdida, y que vertí mi frustración y mi hartazgo sobre ti sin miramiento. Pero que con el paso del tiempo me di por fin cuenta de que ambos la jodimos sí, pero habían soluciones que no tomé en cuenta. Así que no quiero perder ningún mundo, ni a mis amigos ni a ella. Así que lo mejor es que no me coman la cabeza, sobre todo yo misma, que me basto y me sobro y me atormenta. Así actuaría yo, volviendo a por una vieja historia, para vivir lo que quede, revivir las cenizas o darles puerta. Aunque más bien me gustaría poder seguir a su vera, aunque saber que está con otra me rompe. ¿Por qué siempre siento pérdidas? Esta noche quiero un sueño bonito, donde estés a mi lado tú, con la única idea en la cabeza de jugar juntos y reírnos, y quitarme esa cruz.